Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyülniñ otuzı, bazarertesi künü. Bugün Parijde Sentsovğa qol tutuv aktsiyası keçecek, ukrain rejissörniñ fotoresimini şeer meriyanıñ binası ögünde qoyulacaq. Tedbir saat on yediden 30 daqiqa keçkende başlanacaq. Teşkilâtçılar bu tedbirni Rusiye koloniyasında 78 kün devamında açlıq tutqan Sentsovnıñ taqdirine diqqat celp etmek maqsadınen keçire. Bunıñ aqqında UA TVge tefsir eterek yañı dissidentler birleşmeniñ temelcilerinden biri Marina Şçerbina ikâye etti. Bizim seviyemizde Frenkistanda Sentsovnıñ azat etilüvine er türlü usullarnen irişemiz. Em diplomatik, em timsaliy usullarnı qullanamız, munaqaşalarnı devam etmek yardımcı olğan er usullar. Sentsov, bütün siyasiy mabüslerniñ timsalidir. Frenkistan Sentsovğa qol tuta ve tibbiy yardım köstermege azır. Bugün Avdeyevka şeerini işğalcilerden azat etüvniñ dörtünci yıldönümi. 2014 senesi iyülniñ otuzında doqsan üçünci ayrı maşnalı tugayınıñ beşinci rotası piyade askerleri Ukrain göñülliler korpusı cenkçileriniñ yardımı ile şeerni Rusiye ücretli askerlerinden azat etti. Azat etilgen vaqıttan başlap, Avdiyevka Donbassta eñ qızğın yerlerden biridir, çünki şeer aman sıñırlav sızığı boyunca yerleşe. Bu mina 87 senesi çıqarılğan. Ukraina Silâlı quvetleri onı qullanmay. O, Ottava añlaşmasınen yasaq etilgen. Bu arbiy yedeklerge Bu arbiy yedekler Rusiye Federatsiyasınıñ silâluvında qaldı. Ücretli askerler sıq-sıq adamlarğa qarşı qullana. Bu pek telükeli minalardır, öz-özünden yoq etilmez. Bir sözden eskilik müddeti yoq, pek çoq vaqıt devamında yata bilir. Bu insanlar içün havftıq. Ukrain qaramanı Olga Lâşçuk Norveçniñ Vinstra şeerindeki Strongest Women in the World 2018 yarışınıñ saltlıq kategoriyasında ekinci yerni elde etti. Yarışmanıñ ğalibi amerikalı Bruk Saus tek eki sayığa ziyade esabınen yeñdi. Olga UATVge etken ekinci yeri oña 2019 senesi Pro Arnold Classic yarışmada iştirak etmek içün berecegini aytıp berdi. Evel Lâşuk Strong Woman sportından dünya çempionı, endam çekide Avropa çempionı ve Arnold Classic 2016 yarışta tunç ğalip oldı. Вот и закончился чемпионат мира в Норвегии, в городе Винстра. İşte Norveçniñ Vinstra şeerindeki yarış bitti ve men 2019 senesi keçirilecek Arnold Classic Pro yarışına yollama aldım. Ekinci yer maña memleket içün daa da çoq medal qazanmaq içün imkân yarata. Bütün ukrain halqına, yaqınlarıma qol tutqanları içün minnetdarlıq bildirem. Bu umumiy ğalebe. Ukrainağa şan-şüret! Donbassta ukrain askerleri mevzilerinden birine yaqın halqara şartnamelerinde yasaq etilgen Rusiyeniñ piyadelerge qarşı 50 minaları meydanğa çıqardı. Arbiy hadimlerniñ sözlerine köre, patlayıcı tertibatlar yahşı etip saqlanılğan edi. Arbiy yedeklerniñ bir qısmını arbiy hadimler poligonda yoq etti, çıqarıp olamağanlarnı yerinde zararsız bir alğa ketirdi. Tapılğan duşman minalarnıñ patlatıluvından OBSYE missiyasınıñ hadimleri közetti. Yanukoviçniñ advokatları qaçaq prezidentniñ devlet hıyanetligi boyunca mahkeme oturışını bozdı. Olar mahkeme oturışına kelmedi, çünki aynı zamanda Yuqarı mahkeme Obolon mahkemeden dava mahkemeligi deşüvi boyunca muracaatlarnı baqa edi. Bu böyle endi üçünci muracaattır. Evelki eki muracaatlar boyunca Yuqarı mahkeme olar esassız olğanları aqqında qarar aldı. Kaliforniyada yanğınlar neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı altı insanğa arttı. Araçında eki danesi baladır, 17 insan belgisiz ğayıp olğanlar kibi sayıla. Orman yanğınları iyülniñ 23-nde başlandı. Sıcaq ava ve küçlü yel sebebinden mesken maallelerge keçti. Alem 500-den ziyade evni yoq etti. Telüke altında daa 5000 evdir. Ateş 36 biñ gektar yerni sarıp aldı. 40 biñge qadar insan tahliye etildi. Üçü buçuq biñden ziyade ziyade yanğıncılar alev ile küreşe. Yanğın cayılmasınıñ tek beş faizini toqtatıldı. İyülniñ 28-nde cumaertesi künü eyalette fevqulâde vaziyet ilân etildi. Yunanistanda orman yanğınlarınıñ qurbanlar sayısı 91-ge arttı. 25 insan belgisiz ğayıp olğan dep sayıla. Yalı hızmetleri ve dayver göñülliler olarnı qıdırmaq devam ete. Bazar künü memleketteki kilselerde añma merasimler keçirildi. Orman yanğın iyülniñ 23-nde başlandı. Tabiat afeti Kineta, Ravina ve Mati şeerlerinde oldı. O, yüzlerce ev ve maşnalarnı yoq etti. İndoneziyada zelzele neticesinde 50-den ziyade alpinistler Rinjani dağ başında qaldı. Bunıñ aqqında tabiat afetlerinden agentlik hadimine esaslanıp Reuters haber ete. Qurtarıcılar telükesiz tüşüv temin etmek tırışa. Zelzele iyülniñ 29-ında bazar künü İndoneziyanıñ Lombok yarım adasında oldı. 16 insan elâk oldı, 160-ı yaralandı. Biñden ziyade bina ve elektrik berüv yolları zarar kördi. Ukrainada studentler ve yuqarı sınıflarda talebeler içün media oqumışlıq mektebi meydanğa ketirildi. 10 kün devamında münderice yaratmaq ve eñ esası, sahte malümatnı aqiqattan farq etmek ögrenecekler. Birinci derste mühbirimiz bulundı. Bu, YouTubeta yayınlağan sahte haberlerden soñkisidir. Sabıq Kiyev turaq hadimi Yevgeniy Tütin, şimdi ise Baykonur lağaplı cenkçi, babası ukrain tarafdarı olğanı içün asıl öldürilgen soñ cenkleşmek ketti. Özüni ise Kiyevde Avromaydan vaqtında Putin dep soyadını aytqan soñ uruldı. Закинули меня в машину с завязанными глазами. Közlerimi baylap, maşnağa oturttılar. Kim olğanını tanımaq kerek. Belki yañlış, başqasını aldıq, dep laflar yürüte ediler. Soyadım Putin, dep ayttım olarğa. Soñ urmaq başladılar meni. Putinni aldıq, dep qıçıra ediler. Sahte malümatnı aqiqattan nasıl etip farq etmekni media oqumışlıq mektebinde ögretile. O, Kiyevde iyül ayında açıldı. Bugün diñleyicilerde birinci dersleri. Darya er türlü malümatnı talil etmege tırışa. Onıñ içün oña bu dersler kerek. Для любой современной профессии. Şimdi er türlü zemaneviy zenaat içün media oqumışlıqta yahşı seviyede bilgiler olmaq kerek. Jurnalistika esaslarını bilmek, piar, idarecilikte mustaqil olmaq, öz metinlerniñ müellifi olmaq kerek. Очень необходимо сегодня иметь Bu programmanı, misal olaraq, UATV telekanalına ziyaretinen toldurmaq isteymiz. Bugün media nasıl etip çalışqanını köstermege isteymiz. Bütünley yañı çetel yayınlavı multimedia platforması 2015 senesi nasıl etip meydanğa ketirildi ve onıñ esas maqsadları nasıl. Gençlerni kütleviy haber vastalarındaki işlerde olğan itiatlarğa nufuzlı jurnalist, rejissör, operator ve tele radio alıp barıcıları ögretecek. Мы будем пытаться помогать им создавать контент. Biz olarğa münderice yaratmaq yardım etecekmiz. Bütün 10 ders devamında esas maqsadımız keyfiyetli münderice yapmaqtır. Bu video, metin ya da eyi bir fotoresim ola bilir. Oquş bitkeninde eñ eyi studentler televizion, radio, matbuat haber vastalarında ve saytlarda özüni sınap baqacaqlar. Inessa Zanina, Igor Karkadım, UATV. Qıtaynıñ cıyma taqımı Kiyevde keçken suvğa sıçravdan yaşlıq dünya çempionatında umumiy taqımlı sınavda ğalebeni elde etti. Episi olıp 24 medal, olarnıñ arasında 14-isi altın. Ukraina cıyma taqımınıñ yekâne tunç medalini Oleg Serbin ve Yevgeniya Naumenko direkten sinhron sıçravlarda elde etti. Yarışnıñ soñ künü qızlar arasında 3 metrlik yükseklikten sinhron sıçravlarda da eki mukâfatlar komplekti oynaldı. Bizim qızlarımız Sofiya Lıskun ve Anna Arnautova yedinci yerde yerleşti. Oğlanlar arasında yükseklikten sıçravlarda ukrain Oleg Serbin sekizinci oldı. Bu netice Ukraina içün oktâbr ayında Buenos-Ayreste keçecek yaşlıq Olimpik oyunlarğa ekinci litsenziyanı almaq yardım etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.